Ungasixelela ke tata into okokubana kwenzeke ntoni kule outreach yayizolo? Izolo bekulusuku lokuba umasipala uvakatshela okanye uvizithela uWard 22 ngokwezigqibo zikamasipala kwinkqubo yakhe yokutyelela iilali. Lide lafika ke nelika-Ward 22 umhla ka-12 kwinyanga yesine 2018. Bafikile ke nyhani abahlali bevela kwiilali ngeelali beze kwi-outreach. Kwakusasa ngenxa yokudileya okanye ngenxa yemo yezulu engentlanga bathande ukudileya abahlali, bangaqali ngelaa xesha lika-10, baqala ngo-11:30. Bafikile ke abakwamasipala, kwangenwa endlini, kuvuliwe ngokwesiqhelo ngokomthandazo, wabamkela uchief. Baqalisa ke abakwamasipala okokuba mabatsho into abaze ngayo. Then baqale ngokuyi-introduce le nto i-officials zakwamasipala, apho bekukhona ugqirha uNaki, umunicipality manager, nomeya ebekhona, nokhansila uMzozoyane bekhona. Oyena ebecherisha intlanganiso bekukhansila uMzozoyane. Ekubeni bakwamkele ke kuye kwanikezelwa omnye ukhansila ebekhona, uMhato waseCedarbale, yena ochaze usingaye abaze ngawo. Utshilo okokuba baze kwi-community budget plan ewadini 22 abajikeleza kuzo zonke ke ilali. Then iinkqubo ke kamasipala eyenzeka minyaka le abayenzayo ukwenzela uba abantu bayazi ibhajethi ekhoyo kulo nyaka u-2018-2019 budget. Uye wahlala phantsi ke kwanikezwa ugqirha uNakini okokuba umunicipality manager okokuba ke aveze kule pamphlet abayiphetheyo okokuba zintoni abaziphathele kuWard 22. Xa kubonakala ke kule pamphlet asozinto zikaWard 22 kuphela, zininzi ke nezezinye iilali. Yena uye wangqala ncakasana phaa ku-22. Phaa ku-22 kufumaneke okokuba kukhona i-access road yasePifane ezawenziwa kulo nyaka-mali ka-2018-2019. Then kwakhona ke nezinto eziinkluda zonke iiwadi ezizawenziwa kulo nyaka ka-2018-2019. Uye wagqiba ke ulona uDr Nakeni ngakwicala le pamphlet yakhe, wathi ke ngoku ungena ngakwicala lombane. Apho ke ngoku ebethi kumele uba u-Eskom ozawwenza le ndawo, wabe engekho ke u-Eskom, wathi nguye ke ozawumela u-Eskom. Uqalile ke wathi ebeke wakhona apha kwi-outreach edlulileyo ngo-2017 eyayiseholweni ePifane. Apho ke wayethembisile yena okokuba ngoJulayi ka-2018 umbane uzawube ungena elalini apha kwa-22. So etsho ethi uzawukwenziwa i-link line engena kwilali yaseLikhulwini. Etsho ke ene-pamphlet ayifundayo ethi ke ivela kwa-Eskom. So ngoku kwi-pamphlet abayiphetheyo kwamasipala wabe engekho ke ngoku uWard 22. Apho bekukhona ezinye ii-village ebezizawufumana umbane. Ethi ke isizathu sokokuba uWard 22 angafumani umbane kungenxa yemali abaqhele ukuyinikwa eyi-90 million yombane kuzo zonke ii-villages. Apho ngoku imali ingaseve eyi-90 million, iyi-41 million. Xa kubuzwa ke ngoku isizathu sokokuba kutheni le nto iyi-41 million, uthi ke yena uDr Nakeni hayi, kungenxa yoba uPresident uZuma Uannouncile phambi koba aphume okokuba abantwana bazawufumana u-free education, loo mali isiwe apho, and nento ka-fees must fall yiyo eyenze loo nto. Kulapho ke indlu ithande ukuvungama. Then udlulile ke apho uDr Nakedi. Ivunganyiswa yintoni, tata? Yintoni le idala bavungama? Ingabe mhlawumbi kuba kudala bewufuna umbane and ngoku kuthiwa bazowufumana? Kudala bewufuna umbane, and kukhona nezithembiso abazenzileyo. Okokuqala kuqale kwafika umanager omkhulu wakwa-infrastructure ekuthiwa uSomu, waya komkhulu wathi naye ngoJulayi umbane uyaqala apha e-22. Okwesibini, kwi-outreach ibingoSeptemba, ufike uDr Nakedi kwi-outreach wathi umbane uyangena kwa-22. So ke ngoku abantu bavunganyiswa ngokokuba ke ngomzuzu wokugqibela izigqibo zaphulwe. Ke yiyo le nto evungamisa ke ngoku abantu, okokuba kuthi ngomzuzu wokugqibela kuthiwe ke ngoku umbane awusezi kwa-22. Lo mba ke welento walo mphanga wokokuba u-22 akazufumana umbane, mna njengokhansila ndiwuqale apha kwamasipala, ndakubona okokuba u-22 akekho kwiilali ezizawufumana umbane. Ndatsho ndanza i-urgent matter kwi-council meeting apho ndicebisile ibhunga lakwamasipala okokuba njengokuba u-22 ebesethenjisiwe ngumbane, mawuphinde futhi ilento igazethi le evela ku-DOE baba-advertise umasipala ngokutsha. Into okokubana le lali yakho iyasidelinwa, le wadi yakho, xa kuzawunika umbane ezinye ilali yona inganikwa. Ewe, nam ndifeelisha uba le nto le wadi yam iyasidelinwa, ngoba kaloku ukusukela ngo-2011 kusekhona ukhansila ongaphambili, ayizange ide ifumane kwambane, isoko ithenjiswa. Izithembiso zisuka ku-2011 ukuze ngoku seku-2018, ziyedlula futhi ku-2018, zithi 2020 to 2022. Yiyo ke le nto evungamisa abantu ke ngoku. Ngoba ezi zithembiso zezeminyaka, xa beze kwi-IDP, xa befika bayabuza okokuba ithini i-prioritization yenu apha nowadi 22, bathi umbane. So bathembiseke okokuba ngexesha elithile uyafumana, xa lifike elo xesha ingenzeki loo nto. Kuthiwa ke ngoku abantu abaleadishwa ngumeya, ii-councillors ezibe ziphaa, ziye zavalelwa ngabantu phaa. Ingaba yinyani loo nto bazivalele uba bangaphumi? Iyinyani yokuba zike zavalelwa. Isizathu, ekubeni uba bechazile ke into abazingayo, kuke kwafuneka kaloku ngoku nabantu babuze imibuzo. Iqale apho ke ingxwabangxwaba, xa abantu ke ngoku bebuza imibuzo, kwaqala ke ngoku kwanzima ukuphendula imibuzo le, basuke bathatha iinto zabo baphumela phandle. Thina ke sicinga uba mhlambe bayobhunga, ngoba kaloku xa nize ningalungisanga mhlawumbe ningaphinde niphumele phandle nizokwazi ukuphendula abantu. Abaphindanga baphinde babuya ke ngoku. Yiyo ke le nto abahlali baye bovala bethi mabaphinde endlini, kaloku bafuna nabo baphendule imibuzo le abayibuzayo. Alright. Enkosi kakhulu.